Góðan daginn. Ég er kallaður Silli Kokkur og ég ætla að fara með ykkur í dag yfir þessa alíslensku villibráð, rjúpu, hvernig á að hantera og hvernig ég elda rjúpu. Þetta er svona ein af topp 5 spurningum sem ég fæ nálega stælega þegar nálgast að jólum, hvernig elda þú rjúpur. Þannig að nú ætla ég bara að sýna ykkur hvernig ég verka og hvernig ég elda rjúpu fyrir mig og fyrir aðfangadag. Það er rjúpan. Skerja á liðamótin. Legg ég bara hnífinn hérna upp að og fer ég í gegnum brjóskið. Þá fer vængurinn af. Þá fer ég hérna bringu og fer aðeins ofar, tek höfuð af og það liggur best að gera þetta yfir vaski og blautu vatni því að fiðraður rjúpu það þyrlast einhvern veginn út allt. Þá förum við hérna efst í þar sem við skárum höfuð af og þar er yfirleitt þar sem að hún hefur verið að borða. Ég raun og verið ef þið eru það hefnir að fá lyng eða ber í sarpinum þá nota ég þetta, tek þetta frá og nota þetta í soðið. Þannig að maður reynir að taka pokan heilan með og setja hann sem að, með því sem við ætlum að brúna eftir í soðið. Svo bara klæðir maður hann úr. Það er langt sínir klættar úr. Og eins og segi, rjúpan er daldi, þetta er ekki skemmtilegasta fiður sem maður á við. Það fer út allt. Og þá raskat ég eftir. Og þá er að hreinsa hana. Rjúpa geymist í fristi í hamnum að mér hefur fundist endalaust. En það er eins og með allt annað ef að hamurinn er óskaddaður. Náttúrulega ef það er opið sárað eitthvað þá kemur frostþurkur í rjúpuna eins og annan fugl sem er fristur í hamnum. En ég hef heyrt að mönnum borða rjúpur sem hafa verið 5 ári fristi, 10 ári fristi og afbragsmatur. Ég læt rjúpur vera í kæli kannski 5 daga áður í verkaðir. Leifum að þiðna rólega. Ég hef borðað rjúpu sem var látin hanga í 3 vikur út á svölum og hún var mjög bragðmikil. Hún var eiginlega þannig að ég og pabbi voru þeir einu sem gátu borða hana. Það er náttúrulega því meira svo lætur hann að hanga því bragð meiri verður hún. Meira villi bragð. En svona ef maður er að elda fyrir bara hvert sem er, fyrir fjölskyldumeðlum aðra sem kannski ekkert mikið vanir, þá er ekkert aðalatriði að láta hana hanga eitthvað heil lengi. Sumir skola undir vatni, ég geri það yfirleitt aldrei. Ég skola yfirleitt aldrei fuglakjöt upp á vatni. Ég er greinlega að skota þessa, það er ekkert í bringunni. Þá erum við komnir með rjúpuna, búa að klæða hann úr, hvernig við hlutum hann í sundur, hvað við notum og hvað við notum ekki. Ég sný alltaf þeim partir sem höfuð er á, að mér, þegar ég sker bringuna. Því þá næ ég að fylgina allalegi niður, því að það kemur bein hér. Ítti henni aðeins út, með hnífinn aftast, þræði niður með grindinni og allalegi hérna niður. Snýinn að mér. Og það sem ég heyrðum úr henni að innan, það er hjartað, lifur og fóvarn. Og fóvarn er svona eins og kúlurnar sem þið leikið ykkur með. Byrjum við hjartanu, það er bara að tekið úr. Lifrin
og fóarnið. En ef þið er að gera nokkur rjúpum, að nota þá ekki öll fóarnin, því annars verður sósan of römm. Há er eftir hérna svona, tökum þetta í burtu, þetta er vel blátt, þessi, sést hvað þessi hefur verið að borða. Svo förum við hér, opnum hann alveg, sjáum hérna í bakinu, tökum þetta í burtu. Þetta er eitthvað sem ég vanum á að taka. Svota. Þá höfum við alla grindan í svoð, hjarta, lifur og fóvart. Þá er þetta bein sem ég brúna með, hjartanu, lifrinni og fóvartinu. Þá erum við hluta. Þá ætlum við að byrja á þessu. Það sem ég byrja á að gera er að brúna bringurnar og setja þær í eldvatnsmót. Þá brúnum við bringurnar. Smá salt. Lyktin, maður. Brúnum þetta til að loka þeim. Þannig að það er bara á sjóðheita pönnu. Þetta er bara smá stund. Þetta eru bara einhverja sekúndur. Snúum þeim. Smá salt. Setja þær í eldvatnsmót. Þá ætlum við að brúna grindurnar. Lifur, hjarta og hór. Það er laukur, gulrætur, fest garðablóðberg, smá salt. Nú að veinunum var reglilega, þannig að brúnist á öllu hliðum. Smá meira smjör. Svo ætlum við að setja smá príma villibráðakrydd.
Í því er raunur einiber, lárviðalauf og fleiri krydd. Þetta bara til að einfalda hlutina. Það bara flott, þetta bara flott kryddblanda til að setja með rjúpunni. Lækkum að setja hann, þetta bara orðið tilbúið að fara í pott með vatni. Þá að næsta spurning, hversu mikið vatn á að setja í pottinn? Svarið mitt til því eins mikið vatn þannig að raunar beinin og það standi ekki upp úr vatninu. Frekar að setja minna vatn heldur meira. Því það alveg hægt að redda því þú setja meira vatn, þá ertu bara að sjóða soðið meira niður. Mjög gott. Skola pönnuna. Fá allt úr í pottinn. Sjá þetta yfir beinunum og nú látum þetta malla klukkutíma. Svo snýst þetta það að fá upp suðuna og svo lækka hitann, þannig þetta bara sjóði rólega. Við erum ekkert að flýta okkur. Við erum að búið til gúrmi mat. Setja þetta smá glögga púrtvinni hérna og smá sillasultu. Smá svona. Þið getur raunin að nota hvaða sultu sem er. Mín er með krækjabörum, bláberum og rabarbara. Þannig að henta vel. Með að við býðum þetta soðinu, þá ætlum ég að sýna ykkur hvernig ég geri eitthvað úr vörunum mínum. Það er nú orðnir ófáu vöruliðinir, 18 kvikindi. Það er svona þegar maður hefur meiri tími í eldhúsinu. En ég ætla að gera bara einfaldan, fljótlegan og flottan rétt úr gæsabringunni, anísgæs. Rekt og grafin, gæsakefinu minni og nýja lauknum minnum, jólalauknum. Hann er með rauðlauk, traunumberjum og eplum. Það sem við gerum, ég er raunin búin að baka snittubrauð. Og ég skerði það ekki beint, við ætlum að taka hérna þvert. Svona. Það er mjög einfalt, þá bara setjum við það á til dæmis. Bæði sem snittur eða bara sem forréttur. Fallegt rúkóla. Má alveg vera svona vel umfram brauðið. Fallegur kamembert. Tökum við gæsabringuna. Skerum í þunnar sneiðar. Alveg svo leður sko. Svona. Tökum við gæsakefuna. Ef við eru hálfnum með hann á sultan í farin, það er mjög góð með sultinni, þá getum við tekið bara svona. Óná. Tökum við jólalaukinn. Sjá hann svona fallega rauður. Svona. Það var það tilbúið. Bara að vera eitthvað góðu. Jæja, þá er soðið búið að sjóða. Það er bara 2 tíma, eitthvað svo leins. Þá fá okkur bara nýja pott, sikti. Og hellum djúsnum yfir. Svona. Já, það er tilbúið. Þá er það sem við gerum. Það er gráðastur. Mér þykir bara gráðastur eignið með villibráð. Hann bara eykur villibráði. Maður er að passa sig að setja ekki ómikið, þannig að yfirgnæfi ekki. Það er svona að spila rétt með gráðastinn, þannig að hann íti undir villibráðana en yfirgnæfi það ekki. Þannig að núna er ég að laga 2 rjúpur. Þannig að við notum kannski cirka hálfan gráðast. En svo smökkum við bara til og bætum með þess þarf. En byrjum á hálfu. Maður tekur hann ekki úr. Það er betra að þurfa að setja í.
Sjóðum við vökvann aðeins niður. Jæja, þá búið að smaka til soðið. Það klárt. Tökum smá mæjusina. Þykjum. Ekki of þykkt. Og ekki of þunnt. Þá þurfum aðeins suðun að koma upp. Dasa rjóma. Slökum undir. Sælir. Þá erum við rjúpurnar sem við erum búin að brúna og setja eldast mót. Það erum búin að hvíla. Tökum við sósuna sem við vorum að laga. Setjum á rjúpurnar. Þá fer þetta inn í ofn 150 gráður í 15 mínútur. Það var það tilbúnar. Skellum þessi ofni. Þess má geta að rjúpa er mín uppáhalds villibráð. Einstaka villibráðabragð sem er að þessu, þessu fugli er einstakt. Og ég borða hann aðeins á aðfangudag. Ég laga rauninni sósun og það soðið að sósunni á Þorláksmessu. Þá koma jólin hjá mér. Og svo klára ég hana á aðfangudag. Að þykja sósuna, brúna bringurnar og eldana. Svo elda ég náttúrulega alltaf aðeins meira þannig ég getur nú átt á jóladag og annan. En hérna erum búin að vera í korter á 150 gráðum inn í ofni og ég ætla að sýna ykkur hvernig hún lítur út að innan. Þá er það svona. Svona vill ég hafa mína rjúpu. Medium steikt. Svona er hún djúsi, safrík og mesta bragðið. Við viljum ekki fara þannig með þessa villibráða sjóðu til þessu skósóla. Þetta er alveg... Þetta er upp á tíu. Þetta steikir ég upp á tíu. Þetta er eins og smjör. Þetta er sturla. Sælur.